Adâ' orèng sè nyaksè'è jhubâ' ka Kanjeng Nabi nèka sobung, jhâ' ta' èangkat Nabi ghâllu. Kabbhi ka orèng sè nyama Muhammad bin Abdillah, sè asmana Muhammad bin Abdillah nyaksè'è bhâghus. Sè è bârâ' parcajâ, sè è tèmor parcajâ, tatangghâ jhâ' lao' jhâ' kabbhi yakin jhâ' lakar orèng sè asmana Muhammad bin Abdillah nèka orèngnga orèng bhâghus, para bapa', para èbhu. Èjhujhulukin Al-Amin, orèng sè èkaparcajâ. Èkennal neng naghârâ Arab nèka neng Mekka, Kanjeng Nabi Muhammad nèka orèng sè sanget jhegjheg, ta' toman lècèk, ta' toman khianat, ta' toman nyakè'è orèng laèn. Sampè' omor 25 taon, èpènta sareng orèng binè' bangsawan sè asmaèpon sèra Siti Khadijah radhiyallahu anha. Ka'bah rèya mènta, sapa sè nyabâ' ka Ka'bah rèya mènta potosan ka orèng sè maso' dâri dissa', dâri labâng rowa. Maka sèra sè maso'? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maso' dâ' ka Ka'bah ghânèka. Èpadâ'remma bi' Rasulullah? Akhèrra Hajar Aswad ghânèka èsabâ' neng sorban, sorbanna èangka' èkampolè kabbhi. Dâ' antara katowana pan-bârâmpan pantan, pan-bârâmpan kabilah, ayu angka' Hajar Aswad, sorbanna angka' kabbhi tegghu'in. Èangka' ka attas para rabu sè molja. Pas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sadhâjâna para kèyaè, para seppo, para tokoh masyarakat, bânnya' neng è langghâr ka'dinto tanpa nyebbhut sèttong per sèttongèpon sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa panitia pelaksana Koloman Istighosah bulanan sè samangkèn ètempattaghi neng Dhisa Palakpak è tempat ka'dinto, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa kapala dhisa Palakpak sareng sadhâjâna aparat pamarènta sè sempat rabu, pamong bân cem-samacemma sè sempat rabu kasempadhân samangkèn, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para hadirin, para bapa', para hadirat, para èbhu, sè jhughân sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala attas sadhâjâ paparèng nè'mat sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sadhâjâ bân arè bân malem ta' bu-ambu, otamaèpon kanè'matan Islam bân iman, bân kanè'matan apol-kompol neng arè samangkèn è tempat ka'dinto. Malar moghâ kalabân sokkor bân palaksanaan acara sè arè samangkèn, kanè'matan-kanè'matan sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala terrosa ètambâi sareng Allah, otamana nè'mat Islam bân iman, saèngghâ dhân kaulâ sadhâjâ sampè' matè è dhâlem kabâdâ'ân ngèbâ Islam bân iman sè samporna, ngollè karidhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para bapa', para èbhu, samangkèn nèka bulân Rejjeb. È bulân Rejjeb nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka èpa-Isra', èpa-Mi'raj. Sabâgiyân olama bâdâ sè adhâbuwâghi, Isra' Mi'raj nèka terjadi neng taon 12 dâri kanabiyan. Taon 12 dâri kanabiyan. Nabi Muhammad èotos omor 40 taon, ta' ènggi? Kanjeng Nabi Muhammad èotos omor 40 taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Seiring kalabân perjalanan dakwah beliau, ngadhebbhin kabhunga'an otabâ kasossa'an, dhukungan bân rintangan, Akhèrra Kanjeng Nabi omor 52, èpa-Isra', èpa-Mi'raj sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpa-Isra' dâri Masjidil Haram Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina. Panèka, para bapa', para èbhu, bânnè coma Isra'on malolo, sè bi' ghulâ panèka ètalètè bâ' ècarèta'aghi. Tapè sè parlo, para bapa', para èbhu, dâri adâ' parlo bi' abâ' èolatè. Ponapa ma' terjadi Isra', terjadi Mi'raj? Bâr rabu parlo èbâca sejarah dâri adâ'. Baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, molaèn lambâ' ghi' kènè', molaèn ghi' na'-kana', èkennal orèng sè jhekjhek bân orèng sè jujur, orèng sè tanggung jawab bân orèng sè bijaksana, molaèn ghi' kana' nèka, para bapa', para èbhu. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èkaterrowèn orèng sè bangsawan, sè neng naghârâ Arab ènilai molja, èpènta sèra Siti Khadijah. Molaè ghi' kènè' nèka Kanjeng Nabi lakar lebbi bâto ngolok salam, ka'-bhungka'an ngolok salam, rebbhâ ngolok salam. Nèka Kanjeng Nabi molaèn ghi' kènè' nèka, bâr rabu. Bahkan sè bâkto èsosoèn Siti Halimatus Sa'diyah, èghibâ Kanjeng Nabi nèka dâ' ka golongan Bani Sa'd, nèka bi' Halimatus Sa'diyah èparèksanè. Halimatus Sa'diyah ngaghungè ana' lakè' nyamana Domro. "Hi Domro, bâ'na amaèn bân Muhammad, yâ Domro?" "Èngghi," can Domro. "Bâ'na ta' ngataowè kaanèyan sè terjadi dâ' ka Muhammad sè èsosoèn sèngko' rowa?" Dhâddhi, di Mekkah nèka sareng Siti Halimah èghibâ dâ' ka golongan Bani Sa'd jhâu, ka lowar negri. "Ta' ngataowè bhârâng anè, Cong?" "Ngataowè," can Domro. "Apa?" "Muhammad panèka dhing lalèbât neng sèttong tempat, bâto bân rebbhâ bân ka'-bhungka'an kabbhi ngolok salam." Nèka ghi' nè'-kènè' la, ghi' è bâktona èrabât Siti Halimah ngolok salam ka Muhammad. Ghi' ta' èangkat Nabbhi bâkto ghânèka. "Apa polè, Cong?" "Polè embi'." Embi' nèka kan cengngel embi' nèka. "Embi' dhing soro Muhammad atoro'. Ka lao', noro' ka lao' kabbhi. Ka dâjâ, noro' ka dâjâ kabbhi. Ka bârâ', noro'." Embi' nèka ca'an kètab, para bapa', para èbhu, cengngel. Mon kapolan ghulâ ta' toman ngowanan embi'. Kèng dhâbuna olama è kètab cengngel. Embi' nèka mon ètajhâ' lèya', mon sabâ' è adâ' nyeleweng. Sè ngakana ka'-bhungka'an, ka èrèng, ka kanan, ka nèka, sè abiluka, sè dâ' remma, mon sabâ' è adâ'. Mon sabâ' è budi tajhâ'na lèya' la ko' dhi' nyelendheddhâ malolo. È kètab ongghuwân tèngghi. Ghi. Nèka bi' olama orèng sè ngobu' embi' nèka perbhândhinganna bâdâ èpadâ'aghi bân olama. Olama nèka la tongghel ghânèka. Urusan bâgiyân ngel-cengngel malolo. Bâdâ ma'siyat, ngèntarè nèka cermettè orèng. Tèngghi. Èpaèlangè cermettè orèng. Èpasra'aghi mondhuk, èpasra'aghi mondhuk bi' orèng cengngel. Cengngel napa èpamondhuk? Adhu, ta' kellar sajâ ka kèyaè neng roma èkowa. Dhing la alèm, la pènter, la jhekjhek, la tao abhâsa, la tao nyèyom tanangnga rèng towana, èkala' ghibâ molè, abhâktè ka rèng towana, ghântè'èn sè cengngel polè. Tèngghi. Èngghi dhâddhi masalah malolo. Mon tongghel anyar bân tabâta sampèyan ollè atanya ka kaamanan. Bârâmpa kalè santrè satokar bân malem, sè ngèco', sè ta' noro' kegiatan, sè kalowar tanpa amit, sè en-maènan rèng binè', sala bân ka pengurus, bân cem-samacemma kabbhi. Tompo'na masalah kalowar, Rabu. Ma' tao sampèyan, ra? Jhâ' ghulâ ghun bârâmpa ratos santrè Beringin. La rowet. La bâdâ sè akèkèta. Bâdâ sè ta' pernah. Bâdâ sè buru è pondhuk, ghulâ kasambu'. Adhu. Dhing tongghel anyar bân tabâta rowa, bâdâ remma sè ngorèng ca'an ghulâ. Ghân mèkkèrè aèngnga sakemmèya ghulâ berrâ' wa Rabu sè molja, dhing nèmor karo. Karna bhâreng. Dhâddhi kèng pangkat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laporan man ta' nyaman segghut. Nèka wa Rabu. La dhâddhi padâ bân ngobu embi'. Kanjeng Nabi Muhammad nèka atoro' ka lao', noro' ka lao'. Ka dâjâ, ka bârâ', noro'. Apa polè, Cong? Dhâddhi, ca'na Domroh, pottrana Siti Halimah, bâto bân bâto ka'-bungka'an rebbhâ ngolok salam. Embi' dhing soro atoro'. Apa polè, Cong? Kasambu'un Muhammad panèka, Bu, ca'na Domroh sè ghi' kènè'. Nèka ka Isra' dhâggi' dhâddhina, ma' pas bâdâ Isra'. Nèka. Domroh, ca'na Domroh, polè, Bu, sè kasambu'. Neng Arab nèka kan tadâ' rebbhâ tonggolla ka'anja, bâto. Tetta' tombu sakalè rebbhâ. Dhing la ajhâlân Muhammad pan dhing ètèghâ', lampetta sokon karo pas tombu rebbhâ langsung rajâ, ya, kowa. Iyâ nyaman ta' osa ngarè'aghi embi'in. Nyaman noro' bunte'. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros, apa polè, Cong? Sè palèng kasambu', Bu. Sè palèng kasambu', sakanca'an ka'dinto, bâdâ tempat neng ka'dissa' ta' kennèng entarè. Lakar kennengnganna hèwan bengngès, kerras, ngakanan, ngèkkè', palobâr, ghulutok bungkol mon ghun na'-kana' kènè'. Tapè Muhammad ta' bâgi maso' ka tempat ka'dissa' pagghun maso'. Pas dâteng hèwan, Bu, ca'na Domroh kènè'. Nyabâna ngoroso. Nyabâna ngoroso. Ghighina hèwan ghi' panèka padâ bân todhi' panyambelliân, tong-sèttongan. Kan berarti rajâ, tèngghi. Todhi' panyambelliân kan padâ bân lengngen dâ' nèka, bân lengngen padâ, tèngghi. Ka'rowa, tong-sèttongnga ghighina tong ghulâ ka'rowa. Matana alab-ghulab, Bu. Monyèn ngoroso. Dâteng bâkto ghânèka, buru sakanca'an ngabbhi ngabâssaghi dhi jhâuna. Bi' Muhammad èkobâ'in èsoro neng-enneng. Ghu ta' pas nondhu' hèwan ghi' panèka èko. Nondhu', pas ngendhep, pas neng-enneng ka tana, pas paghâgghâr bâdânna ka tana, pas èosar bi' Muhammad. Èto'-koto'è. Dhing la èto'-koto'è bi' Muhammad, pas ondur hèwan ghi' panèka. Kalabân cara ta'dhim nyorot, mantep pas ondur. Bi' dân ghulâ ètanya'aghi ka Muhammad, "Èkoca' dâ' remma bi' bâ'na, Mat, hèwan, Mat?" "Bi' sèngko', bi' ghulâ hèwan ghânèka èsoro ondur soro sè neng-enneng ka'anja. Polana ka'anja pangonom bi' sakanca'an tako' èsoro ngallè ka tempat laèn." Ngallè ongghu. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros dhing rajâ bârâ' Bu sè molja, jhân rajâ terros. Èkennal neng naghârâ Arab nèka neng Mekka, Kanjeng Nabi Muhammad nèka orèng sè sanget jhekjhek, ta' toman lècèk, ta' toman khianat, ta' toman nyakè'è orèng laèn. Sampè' omor 25 taon, èpènta sareng orèng binè' bangsawan sè asmaèpon sèra Siti Khadijah radhiyallahu anha. Siti Khadijah. Siti Khadijah nèka ngangghuy dal, ghi, polana orèng ngangghuy ta' sakadhâng. Khadijah èko, Khadijah. Maka pas èkabin sareng baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saamponna omor 30 taon, otabâ sabâgiyân sejarah bâdâ dhâbuwâghi 33 taon, Ghustè Kanjeng Nabi nèka madamai antarana orèng Arab sè para' aperranga, para rabu. Mas'alana nè'-kènè' sè kèng zamanna zaman jahiliyah, zaman ta' nyaman ghânèka. Orèng bânnya' atokaran neng bâkto ghânèka. Dâ' remma para rabu, Masjidil napa, Ka'bah nèka èbungkar. Karna la towa, la para' ambrughâ, bungkar pabeccè' polè. Èngalla'aghi arta sè jelas halal. Empon neng du-paddu nèka bâto bâdâ nyamana bâto Hajar Aswad. Hajar Aswad bâto celleng. Bâto Hajar Aswad nèka dhâbuna olama è kètab asalla nèka tèra' dâri sowarghâ. Tèra' dhing sabâ' neng Ka'bah, tèra' gheng bi' orèng lako seddhing, bi' orèng dusè seddhing, bi' orèng dusè seddhing, bi' orèng dusè seddhing, pas jân celleng, terros jân celleng, jân matè, cahayana jân matè. Dhing abit ta' tèra', lako seddhing orèng sè lako-alako dusa, para rabu. Dhing abit, seddhing-seddhing terros, pas celleng karo celleng molos, pas. Ècapo' seddhingnga orèng sè dusa, para rabu sè molja. Dhâddhi dusa nèka bânnè ghun mapetteng langngè' bân malèndhu kabâdâ'ân. Makè Hajar Aswad èpadâlla celleng sè asalla dâri sowarghâ, ghus-bhâghus karo para bapa', para èbhu. Nèka, para rabu, Ahlan wa sahlan, Ki Abdul Majid. Mungkin Ki Abdullah ta' bisa nèka mantona sè rabu. Para rabu sè molja, neng bâktona dhâddhi dhusa nèka la karabhâjâ'aghi. Neng bhumè nèka sampèyan bisa olatè tafsir Sawi. Ta' langkong ghi' ceramana nyopleter ka man-kamman, jhâ' rèng ta' kabâlâ jhâ' èpacerama'a ghulâ, padâ wae. Artèna ta' persiapan sebelum, dan ini kedua-duanya pon dengan ki acat-loncat ka bâr-salèbâr. Mèkè ajâm mon langsung nyandhek kaok, wah, bellè ta' lemma' biyasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè molja, olatè tafsir Sawi, è sorat Nun. Nèka ngala' faèda dâri bâjâna Hajar Aswad. Bhumè nèka è bâbâ ghi' sè neggu' sèra, malaèkat sèttong. Bhumè sè neggu' sèra, malaèkat. Malaèkat ghi' neggu' bâbâna bhumè, èastanè kabbhi bhumè malaèkat sèttong ghi'. Malaèkat ta' mangghi panongko'an. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâtengngè sapè. Sapè ghânèka sanget rajâ èsabâ' è dâlem tasè' bi' Allah. Tandhu'en 40.000 tandhu'. Nèka tafsir Sawi surat Al-Qalam. Tandhu'en 40.000 tandhu' neng di lowarra bhumè. 40.000 tandhu' sapè neggu' bhumè. Malaèkat ngastanè dâri bâbâ. Ta' mangghi panongko'an sè teppa', maka para rabu èpadâtengngè bâto yakut dâri sowarghâ. Enten ta' patè rajâ bâtona, coma tebbhellâ parjhâlânan 500 taon tebbhellâ. È kètab tafsir Sawi parjhâlânan 500 taon. Dhâddhi bhumè tegghu' malaèkat, èstanè malaèkat, malaèkat neggu' ka bâto yakut, bâto yakut sè tebbhellâ 500 taon, bâto yakut nongko' ka sapè, sapè nongko' ka bâto polè, bâto nongko' ka jhuko' ennon. Jhuko' ennon bân sapè bâdâ neng tasè'. Nèka sè bi' Allah èsebbhuttaghi, "Nun wal qalami wa ma yasturun." Jhuko' ennon nèka bâdâ neng tasè'. Dhâddhi sapè nèka para rabu sè molja, dhing saarè samalem. Ahlan wa sahlan Habib Husain Ba'agil sareng sadhâjâ rombongan Habib Faisal. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu jhuko' ghânèka anyabâ du kalè. Dhing bâktona jhuko' ghânèka èseddhot, saarè samalem anyabâ du kalè dhâbuna ulama. Dhing bâktona sapè ghânèka nyeddhot, maka ka dâlem tasè' asat ka tengnga. Tèngghi. Dhing palappa'an napa? Sapè ghânèka kalowar, anyabâ kalowar. Sapè ghânèka anyabâ du kalè, dhing saarè samalem. Dhing nyeddhot, tasè' asat ka tengnga karo. Dhing kalowar, tasè' ongghâ ka attas. Dhing saarè samalem, tasè' nèka asat kalowar, asat kalowar, asat ka tengnga sakonè' maksoddhâ. Napa istilana? Surut, pasang surut. Istilah tong ghulâ karo bânnè asat lobâr, para rabu. Dhâddhi sapè ghânèka rajâ. Mon orèng alako ma'siyat, pas aghuli tandhu'en sapè sè 40.000 sèttong bhâi, lobâr sè Indonesia sènga' lè. Aghuli sapè seumpama, pas aghuli sèttong bhâi, ghemmet lèndhu jhâ' ala-pola. Kalowar makè bi' tsunamina dâri tasè'. Dhâddhi, nèka sè mon bânnya' kama'siyatan, para rabu sè molja, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ètoronè lèndhu, angèn, banjir, gempa, tsunami, bân cem-samacemma, bhârâng bâlâi lamon èkasokanè ètoronnaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka akibat dusana manossa kabbhi. Can sèttongnga engko' sè nyabâ. Can sèttongnga sèngko' sè nyabâ. Can sèttongnga engko' sè nyabâ. Nèka sampè' para' terjadi perrang Mekka nèka. Akhèrra dâ' remma mara Ka'bah rèya mènta sapa sè nyabâ ka Ka'bah rèya mènta potosan ka orèng sè maso' dâri dhissa. Dâri labâng rowa, maka sèra sè maso', Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maso' dâ' ka Ka'bah ghânèka, èpadâ' remma bi' Rasulullah. Akhèrra Hajar Aswad ghânèka èsabâ' neng sorban, sorbanna èangka' èkampolè kabbhi. Dâ' antara katowan pan-bârâmpanna pantan, pan-bârâmpan kabilah, ayu angka' Hajar Aswad, sorbanna angka' kabbhi tegghu'in. Èangka' ka attas para rabu sè molja. pas sareng baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka Hajar Aswadda nèka èsabâ' neng tempat èdu-paddu neng Ka'bah ka'rowa, para rabu. Dhâddhi, aman kabâdâ'ân sampè' baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka ajhuluk Al-Amin, orèng sè èkaparcajâ. Adâ' orèng sè nyaksè'è jhubâ' ka Kanjeng Nabi nèka sobung, ghi' ta' èangkat Nabi ghâllu. Kabbhi ka orèng sè nyama Muhammad bin Abdillah, sè asmana Muhammad bin Abdillah nyaksè'è bhâghus. Sè è bârâ' parcajâ, sè è tèmor parcajâ, tatangghâ jhâlâu, jhudhâjâ kabbhi yakin jhâ' lakar orèng sè asmana Muhammad bin Abdillah nèka orèng bhâghus, para bapa', para èbhu. Èjhujhulughin Al-Amin, orèng sè èkaparcajâ. Pas èotos omor 40 taon. Dina omor 40 taon, pas dakwah secara samar. Secara samar nèka to'-koto' ka rajina Siti Khadijah, "Ayo, jhâ' nyembâ arca, nyembâ Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qulu la ilaha illallah tuflihu," neng Mekkah. Siti Khadijah maso' Islam. Dâri kalangan rèng binè', Siti Khadijah maso' Islam kadâ'. Dâri kalangan orèng towa, sèra Sidina Abu Bakar maso' Islam. Dâri kalangan pemuda, sèra Sidina Ali maso' Islam. Dâri kalangan haddam, ro-soro budhâk, Sidina Bilal maso' Islam. Bârâmpa da'watu sirron, para' 3 taon, dhâbuna ulama. Kisaran neng 3 taon. Ngangghuy to'-koto' para rabu. Marè ghânèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon la-bhâlâna Kanjeng Nabi, èpakon da'wahi, "Wa anzir ashirataqal aqrabin." Dhing marè nèka para rabu sè molja pas èpakon rang-terrangan. "Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin." La dhing rang-terrangan, Kanjeng Nabi ca' ngoca'èn arca, ca' ngoca'èn barhala, ca' ngoca'èn sasembâ'ân sè èsembâ neng Arab, sè aropa jin, aropa ka'-bhungka'an, aropa arè, aropa apoy, ca' koca'è bi' Kanjeng Nabi, bentuk nahi mungkar, rèya ta' berri' manfaat, ta' berri' mudarat, ta' bisa ngator abâ'na dhibi'. Tapè Allah, Pangèran sè kobâsa, sè kobâsa attas sakabbhi'na. Dhing la tongghâlla ghânèka para rabu sè molja aobâ. Sè asalla Al-Amin aobâ. Nèka pentingan lako aghâma. Aobâ napa? Aobâ Al-Majnun, Muhammad ghilâ la èkowa. Ghilâ. As-Sahir, Muhammad tokang sèhèr. Al-Kahin, Muhammad tokang tebbhâk. Akhèrra Kanjeng Nabi nèka èokom. Èokom neng Syi'ib. Bisa èolatè pangajhârân iyâ neng kitab Khulasah bâdâ. Bârâmpa Kanjeng Nabi èokom? Lebbi 3 taon satengnga. Sahabat bânnya' sè sèdhâ èpatè'è. Bâdâ sè tongghâlla sèra, Zunairah. Zunairah, mon ta' sala, ghulâ kaloppaèn asmana, kalo sè thangthang rèng binè'. Pas èbitha' matana, èobbhâr bessè, pas cocco'aghi ka matana, ka socana karo. Leddhu' sèdhâ para rabu sè molja. Sidina Bilal èsèksa. Abu Dzar Al-Ghifari èpokol, polana ngoca' la ilaha illallah sèttè'èn Ka'bah. Abu Dzar Al-Ghifari nèka èpokol padâ kalengngerran. Bânnya' sahabat sè èsèksa, Kanjeng Nabi èokom. Kanjeng Nabi nèka sè èokom taon pètto' dâri kanabiyân, bânnè dâri hijrah, dâri kanabiyân, taon pètto', taon pètto', tapè sakonè' mèlo sakonè'. Taon 8 samporna, taon 9 samporna, taon 10 dâri kanabiyân. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka sè molaè èokom, ghi. Sè molaè èokom omor 47, 48, 49, sè 50. Nèka para rabu sè molja. Taon 8 bân taon 9 samporna taonna. 2 taon Kanjeng Nabi èokom. 2 taon sè samporna ghânèka. 10 nyapo', taon 7 nyapo'. Dhâddhi sè 2 taon, taon 10 bân taon 7 nèka sabâgiyân. Dhâddhi mon pasèttong, nèka para' 3 taonna para rabu sè molja, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èokom èsabâ' neng Syi'ib, neng Mekka, antarana ghunong duwâ' neng kassa. Èjâgâ bi' orèng kafir Quraisy. Kassa. Kanjeng Nabi nèka para rabu sara'an bân Habib Rizik sè èokom, lè. Ma' sara'an dâ' remma, neng kassa panas, sara. Ghun sakadâr èberri'in kemah, dheng-andheng nè' sakonè', panas sara sè luar biasa. Sampè' lebbi 50 derajat neng Mekka nèka sènga' panas, lè. Panas ongghu. Pas ghi' èkeppong kassa' ta' èberri'i kakanan, ta' èberri'i dhâ'ârân Kanjeng Nabi nè. Neng kètab Khulasah Kanjeng Nabi sampè' adhâ'âr dâun sè èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi ca'-ranca'. Dâun, bhuto mon rebbhâ nè' sakonè'. Orèng wali nèka tèngghi èparèngè karomah bi' Allah. Mon kèng ta' pakon ocol, ta' ocol. Karowa, Syekh Abdul Qadir neng Manaqibbâ, parappa'na adhâ'âr ko' ajâm, bâdâ rèng towana santrè tanda tanya, nèka rèng wali. Dhâddhi rèng wali nèka mon èparèngè karomah sè khariqul adah, sè bhidhâi bân kabiyasaan bisa ngabbher, bisa pandheng orèng, bisa matè, saompamana. Dhing lè keppa' bâto bisa dhâddhi emmas, saompama. Nèka mon ta' pakon ocol, ta' ocol, para rabu. Bânnèyan bân kaulâ bân sampèyan, karo Syekh Abdul Qadir, kan. Syekh Abdul Qadir neng Manaqibbâ adhâ'âr ko' ajâm. Sala sèttong rèng towana santrè timbul tanda tanya. Ah, Syekh Abdul Qadir, yâ, adhâ'âr ko' ajâm, santrè apa ta' ollè ngakan, ta' ollè ngakan hèwan sè anyabâ. Syekh Abdul Qadir adhâ'âr ko' ajâm, kan hèwan anyabâ parappa'na odi'in. Ma' ta' sesuai bân sè èdhâbuwâghi. Santrè ta' ollè adhâ'âr. Dhing Syekh Abdul Qadir ollè. Ngèntarè, parappa'na adhâ'âr ko' ajâm. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lèngghi, lèngghi." "Napè?" "Bâdâ matorraghina ka'dinto, Kèyaè." "Ah, napè?" "Santrè ta' èparèngaghi adhâ'âr jhuko' sè anyabâ. Panjhennengngan adhâ'âr ko' ajâm." "Èngghi, èngghi, èngghi. Marèna, marèna." Dhing la marè adhâ'âr. Pas tolangan ka pas kompol bi' Syekh Abdul Qadir. "Qum bi iznillah." Jâgâ'â dhibi'in ajâm kalabân idinna Allah, kalabân pastèna Allah. Pas jâgâ ajâm ghânèka pas akokrono. Lha mon la tongghâl rèya, dhâbuna Syekh Abdul Qadir, kakan jhuko' apa'a bhâi kowa. Mon santrè jhâ' rèng ghi' ta' tongghâl rèya, jhâ' andi' kakan ghâllu. Lha nèka èocol para rabu sè molja, polana bi' Allah Ta'ala èpakon ocol. Karo Abu Ya'za neng syarahna kètab Hikam. Bânnya' orèng nèka atèna bi' Abu Ya'za nèka èpakalowar, kertekka. Bâ'na dhâggi' anèyat ngèco'a, bâ'na dhâggi' anèyat azina'a, bâ'na dhâggi' anèyat mokola orèng, bâ'na dhâggi' anèyat rampoka, bâ'na dhâggi' anèyat rèyan. Pokokna bâ' jhubâ'na èpakalowar atèna orèng kabbhi èpakalowar. Bâ'na marèna anèyat ta' abhâjângnga, bâ'na anèyat dâ' iyâ. Bi' olama neng zaman ghânèka Abu Ya'za ghânèka èsoratè. "Hi Abu Ya'za, bâ'na jhâ' mokka'an cellana orèng. Bâ'na jhâ' mokka'an cellana orèng, dhusa. Orèng èpatodus kabbhi bâ'na èssèna atèna èbukka'. Makè la tao ka atèna orèng, jhâ' mokka'an cellana orèng." Abu èsoratè, teggur, èteggur patongghâlla ghânèka. Abu Ya'za nèka ajâwâb, para rabu sè molja, "Ghulâ nèka kèng èpakon Allah, èpakon mokka' èssèna atèna orèng sè bâ'-jhubâ' malè atobhât," èkowa. Èsoratè kèyaè jâwâb. Ghi' ta' ajâwâb olama. Dhâddhi èocol, karoma tongghâlla ghânèka èocol, kèng karna pakon dhâri Ghustè Allah. Dhâddhi orèng sè jhubâ' atèna èbukka' bi' Abu Ya'za karna èpakon Allah, èpakon bukka' atèna. Sanèka Kè Syekh Abdul Qadir Jailani kèng èbukka' kèng bi' Allah Ta'ala èpakon. Orèng wali nèka makè la èpatè'ana, soman èpatè'è. Ta' èpakon ocol kasaktèna, ta' kèra èocol. Laèn bân ghulâ bân sampèyan kabbhi, para rabu sè molja. Mon ghulâ bân sampèyan mon pas saktè, andi' bhârâng sè nè-anè, èocola malolo ma' lè bânnya' tamoyya. Napa polè pas bisa tolang èpajâgâ tongghâlla Syekh Abdul Qadir ghânèka ta' mellè jhuko' sakalè, ta' bhurung soro jâgâ malolo, ta' bhurung. Marè kakan dhâddhi tolang jâgâ akokrono polè, èbelli polè. Marè belli tolang soro jâgâ polè, palè. Mon ta' èkabisnis ghânèka pas èjhuwâl ka pasar soro jâgâ malolo. Dhâddhi bânnya' sè soro jâgâ nyamana tolangnga. Para rabu sè molja, nèka lamon ghulâ bân sampèyan dhâddhi bhidhâ. Dimma matè ocol kasaktèna Habib Rizieq. Mon bi' Allah Ta'ala ta' èpakon ocol, ta' kèra iyâ. Iyâ ocol. Padâ bân mukjizat bi' Allah Ta'ala ta' èpakon tampa'aghi. Ta' èpakon, mon bi' Allah Ta'ala ta' èpakon pakalowar, bânnè ghi' bâktona èpakalowar, ta' èpakalowar, para rabu sè molja. Nèka orèng wali è kètab, para rabu. La dhâddhi, Ghustè Kanjeng Nabi èokom para' 3 taonna. Kanjeng Nabi nèka ta' anapa. Ta' èocol du'ana pamongkasan, enten. Ghustè, epancorraghi pambâli bhumina, enten Kanjeng Nabi ta' ngocol du'a tongghâlla ghânèka. Sanajjân du'ana nèka mandhi karna bi' Allah, du'a tongghâlla ta' èpakon adu'a tongghâlla ghânèka. Mon kaulâ bân sampèyan, pas tong kaulâ ghânèka para rabu sè molja, pas andi' du'a sè mandhi, iyâ col kabbhi ta' buru. Terros, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matabâr Islam, jhân bânnya' tantangan neng Mekkah. Èpatè'ana, èkèrèna, èkarembhâk, Iblis dâteng, karembhâk èpatè'ana. Akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng taon 12 dâri kanabiyân Baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka èpa-Isra', èpa-Mi'raj. Ahlan wa sahlan, Ketua LPI Pamekasan, Kiai Mausul. Ngèrèng èyatorè. Nèka para rabu sè molja. Dâ' remma ghânèka, artèna tèngghi, bâ'ân Muhammad, ghâ'-aghâ'ân dhâbuna ulama, bâ'ân Muhammad makè bi' orèng bânnya' èsakè'è, èpèsowèn, èrèntangè, da'wana ta' panemmo jhâlân, sahabat ta' panemmo jhâlân, sahabat bânnya' èpatè'è. Dinah Muhammad ta' arapa, bâdâ sèngko' adâ'-kandâ' tongghâlla ghânèka. Bi' engko' bâ'na èpa-Isra'a, èpa-Mi'rajâ, èbèrri'ana hadiah solat lèma' bâkto sè sanget berharga dâ' ka bâ'na, adâ'-kandâ' tongghâlla ghânèka para rabu sè molja. Nèka darajatna Isra' Mi'rajèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè molja, nèka-nèka jurjis ampon la bâghellâ' sè rabu, kaulâ sakadâr ngessè'è bâkto, makè nè'-sakonè' tongghâlla nèka mandhâr bânnya' manfaat dâ' ka sadhâjâna. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.